tega naredili. In sicer bom imela mojega prelepega brata oziroma bratrana in naredil bo pol obraza on, pol obraza sem jaz. Njegova kategorija je fashion, visoka moda, modeli, tako da inspiracijo ima lahko od tukaj. Drugače pa te bom zdaj izbrisala, pride on in bo naredil polovico. Živejte! Naprej! Hi bitches! A si boš pokazal? Tu je Edi. Živijo, to sem jaz. Ok, no pa začnimo. Se prvo reci mama. A je neko došel? Ok, primer, kaj boš uporabil? Kaj pa je to? Čak, to sem se pa naučil. Tako nekak? Ja, tako. Ok, to bom uporabil. Ok, Bobbi Brown. Jaz ne vem, kaj s tem delati, ampak bom probal, I guess. Tako, to je krema. To zgleda ko majoneza. Daj pa volki. Ne, daj no na ene bosanske bombone, daj preveri. Ne, a res ne, daj ne. Bosanske bombone. Ja, daj no, mene iz Bosne ene bombone spominjajo. Ok, v redu. In zdaj nas to nanesel po njenem obrazu, bre. Tako. I guess, začel bom tlele. Tako tlele. In tu pa tako malo kot Pablo Picasso. Brke tudi na malo misli? Ja, lujno. Ok, naslednji korak je Najboljši korak. puder. Edi. Mislim, da je to ful njen ton kože, tako da to bom uporabil. Jaz sem šele začela, ti boš imel kariero že. Zdaj, sam samo. Ok, cool. Zdaj pa rabim eno paleto. Izvoli. Za mešanje. Ja, nekaj sem. Zdaj poved, kaj si uporabil, kje puder si uporabil? Uporabil sem ta puder. Ne vem, kaj je. HD Liquid Coverage. A vam povem, koliko je temen. Ne vem. Tukaj imam jet gobico. Tako. In jaz ne vem, kako to uporabiti. Zdaj to tako začnem kljalo od spodaj, pod veko in vlečem proti šestu. In takole nadaljujem proti licu navzdol. Ful dober, tapkaš. Ok. In pa je tele ob nosnici začneš in tle moraš ful dobro oblendati, kaj ima ona ful ogrca. In po nosu isto, ker to treba vse skriti, veste. In takole in to čim bolj masirate v kožico. Tapkaš, ne dol, tapkaš, tako. Ne me učite, jaz sem pro. In nikoli ne smete zaključiti, kaj prebrati, ali zmer moraš kao dol potegati. Tako, bravo. Ampak meni to ful grdo, kar ženske delajo. Kaj dol grejo? Ne, ker se vidi črta. Aha, tako. Ker naredi jawline. In to mi ful ni všeč, tako da tega ne delam. Povejte. Kaj boš uporabil? Uporabil bom nekaj, kak ful manjka, ampak nima veze. Od Rimmel. I guess. Rimmel London. Oh fuck, ok, v redu nima veze. Vzel bom pa ta Big Fat Choppy. In to mi se tako malo pokrožil, tlele noter. Ja, res. To imaš ful noter vnesti Tako. Res ful. Se ga imaš ful že. Tiho. To moramo čim več nanesti tole na lica, pod očmi, pa tole na bradi. In to bomo zdaj takole šli isto. Isto. In greš proti zaključku brata. Ujale. Korona. Ok, zdaj imaš kaj? Stasio Beverly Hills. Bronzer. Cool. In začel bom s to barvo, ker je največ pokurjene, to mislim, da je najboljša. Tako, ajde, da vidimo. To spet fajn umjesimo nekaj. Jaz ne vem, kako to. Cool. To bronzer.
Ponovadi tam, kjer sonce ne posija. Ker Če greš tako- Čakaj, če kakor jaz tebe gledam, te sonce nikamor ne si. Sence so. Tlete zmer zapeče sonce, tako da sem ne gledal. Tako. To pomeni, da ga jaz dal najraje sem, ker ni sonca. Če kje sem bil še največ? Nima veze. Kje ima Elma ponovadi Arialo? Pa sploh ne vem, kje ima kdo kaj. Jaz bom to dal čez uč, pa kar bo. Cool. Tele. Cool. Lahko. Ja, Ok. zdaj kaj imam plavico, ampak cool. Cool. Jaz sem to malo zajemal zdaj. ker ne Čisto vem, malo. kaj mi Čakaj to- samo. Zdaj gremo pa ščela. I guess. Vem, da imaš kaj ful bilo, tako da. Medvedka jaz danes ne rabim. Ti si medvedek danes. Ko se to smešno sliši. Top. To je to. To je to. I Super. guess. Pač, a veš, klemaš Ne. inspiracijo, kako kaj treba, da Če kdo misli, da bo to zgledalo na moji strani, kakor klej se rašel moj. To bom Super. koj povedal. Super. Ok, blush. Enkrat povej. Ne rabiš rdečila, Ok, cool. ker ne vem, kje je. Tukaj ga imaš, opa je, Sam rečila. čak, jaz bi raj tega. Kje je? Tega. Može. Trebam prikrat. Zdaj sem pa malo moral obrniti. Tako. Uporabil bom rdečil od Michaela. Majkla! To se tudi prefren. Ja, zdaj pa Zdaj to jaz tako tele namažem. ne? Tako. Ed. Cool. Jaz sem tega tako ful preveč dal. Ne. Googlala, zdaj pa lahko uporabiš čopič ali pa beauty blender. A pa lahko uporabljam to stran beauty blender. Ja, lahko. A nam nič od tega? Ne. Ok, sem tudi če sem jaz en iskren povedal. Vidiš, malo sem. Zdaj pa točimo tako potapkamo. Razmažemo. Potapkamo. Ne, deliko ne smeš vleči kože. Skozi moraš tapkati. Tapki, tako. To 6 let tapko, da ta jed izbrišem. Fuck. 1 hour later. Ne bi smel rdečilo. Evo, zblendano je. Zdaj bom pa uporabil, ne vem, I guess bom kar šel direkt na... Ne rabiš še obrvi. To tudi moram. Ja, Če da vidim, kakšno imaš. nima mi. In porabim to risalo za obrvi. Od meka. Drugače jih lahko te prvo počašljaš. S čim? A to je prav za obrvi? Ja, posebej za obrvi. Tako češljaš. Uno obliko, kaj hočeš, da so. Če bi lahko videl, pa da ne bi gledala v kamero, bilo dobro. Dober ti gre. Božka, to ženska zaslica. Res je. Meni nikoli ne smeš iti dol, meni greš skozi ravno. Ja, se grem. Prav. O, fuck, ne tega pa zdaj nisem hotel, zdaj pa tega ne znam popraviti. So ti jim pokazala. Se ne rabiš, se rabiš. Ne bomo hodil. Prav, končen izdelek, lahko pogledam. Mhm. Drugač ni slabo. Ne jokat. Ne, res ni slabo. Edi samo konče popraviš in to je to. Klele tole popraviš in je to to. Drugače je ful lepo. Kako to popravim? Zdaj bom to s čopičem probal popraviti. Ja, sej. Ko ima, ta pravo. Ok, tako, probi. Tako. Ok, zdaj pa a boš dal primer od P. Louisa gor za oči, preden začneš s senčkom, ker boš imel več barve, ko boš dal. Ali pa ne bi. Bi. Prav. P. Louis. To, P. Louis. Tako. Naneseš na celo veko. To zgornja stran. Tako, super ti gre. Odlično. Odlično je, ne?
Ej, to pa naš govorila, za 2 zi. Zdaj se ne smejati, ko mi veko zapiraš. Zdaj pa, kjero boš paletko za senčke uporabil? Čakaj, pridemo do tega, gospodična. O, shit, sorry. Uporabili bomo Morphe paletko. A ne, cool je, tako je. Ok, ne. Morphe. A veš, kako se imenuje? Morphe barvna paletka. V redu, Morphe barvna paletka. Uporabil bom... Ok, odločil sem se za druge barve, ker se to pol k***a ne vidi. Pip! Uporabil bom, ne vem, I guess, to pa to. Cool, ajde. Ok, ajde, zdaj pa začnimo. V redu. Super. Kjer je že barva? To. A jaz to ful narobe delam. Ne vem, ne morem videti. Po občutku. Zaenkrat je cool. Wow, nič se ne vidi. Stari, daj pojdi na zeleno, pojdi na modro. No, fuck. To je že narobe. Ni narobe, ampak ja. Za prvič je v redu. A že izgleda, kot da me je en razbil. Ne vem, nikar ne vidim. Niti ne še. Še? Bo pa, no. Aloh. Uporabil si te prvo. Tole. Ok, zdaj boš šel pa. Zdaj bom šel pa z mleščečo modro ven. V redu. Nekam. To bomo pa še videli, kaj. Kam ven? Jaz samo upam, da te po temu ne bo kdo ob mene prijavil, da sem na tepu, ampak to je šminka. No, ne, nisem tak. Shit. Pa moraš še malo vijolične dati. Ne, Lahko narediva fake blood še. Z veseljem. Da te prijavim, jaz. Thanks, brat! Ajde. Skoro. Damo to notra. Naša nana rekla, to mi moramo oblendati. Rahmetli. Poglej, če je v redu. Ful sem šel na gled. Wow, lepo je. Zdaj pa sam še zblendi, pa je to. Je uporab se prav en čopič, ki je tak fluffy. Naprimer, lahko je. Ne, to pa ne idi. S tem čopičem ne boš ti ven. Majhen čopič, ki je fluffy. Naprimer tale. Meni so to vsi čopiči isti, sam... Ovo je tebi isto. Ja, sam bil pač... Dobro. Se pravi, greš tako v krožni obliki. Jaz se ne rabiš učiti, jaz sem to že delal. Sorry. Ajde. Tako, super. Sam bolj nežen moraš biti. Tako. Pa ponavadi, če hočeš... Pardon. Ponavadi, če hočeš, se začneš klele. Le to linijo hočeš zblendati. Ajde. Tako. Evo, super ti gre. Punce lahko pridejo na mene tečaj, ker vidim bolj delo nekateri, I guess. Ne, Tako se je. ne. Lahko z veseljem. Ne, Ampak prosim. kako misliš mene? Tudi tebe mislim. Bitch, please. Ne, se ne. Daj še malo biti proti balkonu pogledaj, res nič ne moram videti. Oooo! To skar zmeri, meni malice. Ok, uporabil boš kaj? Bleščice od... ITCHL, lalala. Tako. Kam boš pa dal? Na faco, kam? Kakšen vprašanje, sebi. Da bom sem, pač klekaj bolj svetla barva, bom šel bolj pod gore, I guess. Nekako logično. Ne, seri! Ajde. Daj nekaj! Aha, zdaj pa vidiš razliko, zakaj je to velik čopič. Boš zablendil. Kjer pravi. To je to? To je to, a boš počistil ta del? Ja, sam s čim? Z pudrom pa z čopičem ravnem. Evo. Čakaj. To mi všeč, ker Čakaj. ne vem kako zbez. Ne gre dol, abra. Kaj
Hoče da malo spet. A boš kaj narisal? Ne bom nič risal, to sem spravil od spod stran. No, Ti plavo boj, to bejarim. Ajmo. Zdaj je to skoraj to. maskara. Maskara. Ne vem, to je kar ena maskara od Leša. Od Leša. Od Leša. Sens. Leš piše, kaj sem, to mi prvo, što sem pročil. Tako je. Še to spodno? A to spodne tudi? Okej. I guess. Ne vem. No, daj. Ne upam. Daj. V glavnem, Kaj me zdaj čaka? zdaj te pa čaka moj masterpiece. Zdaj ti jim dal šminkoga, pa nekaj narisala. Narisala? A ne. Pa ne mi s koleščkom čez prst. Sorry, izvini. Izvini, što stalo tamo. Ampak sorry. A usnica. Šta mi zube gledaš? Kaši čakaj. Trojka zgoraj, je finalno. Provedla sem, da bo nekaj leta sila. Daj ti, to sam sad ovako. To je to. Sad ću obrisat malo to. Super, ne može biti bolje. Drugače si lepo naredil. Evo da vidi folk. Se zdaj ni to končan izdelek. Ni Sam ti još. rekel, da ni še. Oh my god. In kaj je to, Edi? Nima veze, vem, da je bilo. Okay. Voice-over delo, Ja? ko sem na hitro prebral, sem mislil, da je gor Nirvana piše tako. Cute. Hudo. Ja, igraj se ti, igraj. Tle je več barv. Se imaš še eno. Če bi ste znali to. Kašne roke imam jaz od tega? Dobrodošli. Dobrodošli. Dobrodošli v svetu. Oranžna je meni ful grda barva. Ok. In s to te bom zajabal zdaj. Super. Jaz sem tako mislila, da boš dobro ne prošla. Zdaj mu prevzeti čim tanjši čopič. To ni tank. Vse se dine v studiju, ja. Hajde, srečo rečeš, nam šta ne smije nacrtati? Govno. Upal, da ne bo te rekla risu, ja. A ja, daj pozdrav. Pozdrav jih, ki si zdaj na YouTubu. Pozdravljeni. A mi je že zmanjkalo prostora? Ne, ni, hajde brzo. Aha, uporabil bom to belo pa rumeno isto stvar. V redu. Eyeliner, I guess. Ajde. Ajde, začnimo. Fak, kaj na faci teži. Začni. Kada začneš? Leko se naučil. Lej, ko ti lepo ratuje. Odlično. Ja. Ne. Ne vem, kako izgleda. Wow. Wow, zdaj. Malo sem se drugače odločil. No, vzem to pobarvo, pa bom pa dal. Se bom jaz to pa videla. Bomo vsi videli pa. Ok, lepo vez. Še enkrat, prosim. Je sama to, ko sem narisala Among Us, vidim zdaj, koliko je dejansko zajemen. Hvala. Rekel si še kapo dal, tako da novi. Na to si hotel. Ja. Ne bom. Dobro, rekel si. Čakaj, uporabil bo isto od Anastasije. A to nije? Ja, to Ti je vem, ABH. da je to Anastasija. Od sam to njene ščirke, Norvina. Od Norvine Electric Cake Liners. Ja, ali je starija od tebe 20 godina? Yes. To je to. Oh my god, lej to!
In to ti prvič delaš in to lepo. Wow, Edi. Res cute, lej, to pa sam kle, a to tukaj le si zajeval? Ja, malo To boš predelim. samo pač zbelo še čez in je to to. Sad još da završim Ok. i mirno glas ne kažu. To je to. To je to! Wow! Čakaj, se bom slikco objavila rajš, da se to boljš vidi. Oh my god, kako cute! Kako dober, Edi! Res dober. Sam še zaključek. A znaš moj zaključek? Be positive, bitches. Ampak blizu. Ok, to je bilo to. Najlepša hvala. Like, share and subscribe. Zelo lepo je naredil, vsaka čast, sploh pa v prvo. Tako da to bi bilo to. Če ti je bilo všeč, ti je bilo všeč, če pa ne. Peace out, bitches. Ja, ful cool je, čeprav ovo je, Čakaj, čakaj. ovo ni zbale, ovo je suha koža. Se ti pravim, da ima fulogarcev, ne vem. Zaključku, brate. Ok, se prav, čakaj, pa ne nešto krivo. Opa, Se nisem umrl še. kakor princ, Charles ali tvoje. To boš malo. Dej obara se kle. Si ne moj. Čakaj, gledam, kje je senca, no. Senca vidiš od tega, ne tako, če pokriješ obrazlaš mi da senca. Ej, that's my logic. Okay. Da me vidi, vice. Kako to smrdi po petardah? Kva? Svak nima volja. Ja, pa ima. Dej, pricam. Še bolj sem. Kako si ti to lahko naredila? Sem je ful drugačno, kot pri tebi. Ja, če ne znaš. Bejz. Blid. Ja, kaj kožna. Se imam zaprt živč. Ampak res. A veš, kako to ponavadi narediš? Ne bom se jaz v hlače brisal, od tebe. Ne to. Ve, ko se drugač prime ponavadi. Ne. Kaj pa to zdaj zvokaj, kot? To pa. Ne se zdaj smajati. Pač, ti tudi moraš iti kontom delati. Tako je, zato vam pa tebe tu. Kuk je hud! Ne, to je karen. Nima veze, meni je hud. Ti zakaj, še kaj drugi? Se šti, ko Avatar zgledamo. Ja. Jaz ne znam tega ven dobiti. Kaj se počutiš? Kot stomatolog. Kuk po slovensko povedam. To je zobar za tiste, ki ne vejo. Kako? Ala? Ala hililale ti tebi? Ne, to rečejo tam, če sklijala konjak, konjak, kot ne znam koga. Mešaj malo. Svako noč do znotraj. Penise na stol. Leša, hvala, sleška, da strudel tako. Like, share in subscribe, bi rekel Idrin. Tako. Čau. Please share, like and subscribe. Čau.